gweld chi, dyma'n thema ni y bore yma hefyd. Diolch i Robin am y coeddiadau yma, sôn am un lle yn arbennig, mae'n pŵr, lle mae'n anghydfod wedi bod yna, pobl wedi effeithio. Mi gawn ni gyfle eto i gofio am fanno a casglu mewn potiau jam ac ati a gweld y fideo a gweld y cefnogaeth sydd gallwn ni gefnogi nhw wrth ail sefydlu a dal ati felly yno. Ond meddwl y bore yma am yr holl lefydd lle mae'n anghydfod yn bod a mae'n meddyliau ni yn troi at lawer o lefydd o gwirionedd, ond yr hyn sydd yn llenwi yn meddwl am sgriniau ni falle mwy na ddim ydy y sefyllfa yn Gaza ar hyn o bryd. Ac mae hi'n Sul wedi nodi'n diwrnod ryngwladol heddwch gan y Cenhedloedd Unedig. Ac mae'n lawer i'w gofio yn ystod ac ar y diwrnod arbennig yma am sefyllfa byd sydd ohoni. Ganw ni felly, mae'r ymynau, yn ddigon o ymynau sydd yn sôn ac yn galw am heddwch i'w cael yn Caneuon Ffydd. Hon hedd sydd yn llifo fel yr afon. Llifo drwo ti a ni, llifo allan i'r aialwch, rydw i llellach faeth i ni. A dwi'n meddwl, a dyna'r neges sy'n ni'n ei gael ydy bod heddwch yn rhywbeth i'w rannu. Heddwch yn rhywbeth sydd yn ddibynnol arno ni, ond ydyn ni'n ei dderbyn, ond yn ei basio ymlaen ac yn ei fyw ac yn ei rannu wedyn hefyd trwy nerth a ras yn Arglwydd Iesu Grist. Mi ganwn ni felly rhif 281.
Felly hedd, cariad, ffydd, gobaith, llawenydd, pethau hyn. Rhinweddau Cristnogol, pethau ddal gafel yn un nhw. Byddwn ni'n capel y tabernacl nos Fercher diwethaf yn Nghaerdydd. A nifer heleth o bobl wedi dod ynghyd a llawer ohonyn nhw'n arfer byw yma yn yr Wyddgrug gynt ac yn gwneud paned yn y tabernacl bellach. Ann Williams, cofiatwch chi. David a Mary a Lynette a Becca Jeffs gynt felly. Os yna rhywun arall dydwch o'r cylch yn parhau yng Nghaerdydd felly. Ond edrych, oedd gennym ni Gwasanaeth yn ei nodi 80 mlynedd o waith cymorth Cristnogol ac yn Gwasanaeth yn canoli ar obaith, y gobaith sy'n cael ei rannu gan yr Eglwys Cristnogol y dwy gwaith a'i gweinidogaeth, ei chenhadaeth a'i mestyn llaw yn garol. Yn rhannu gobaith ac yn mynnu dal gafel mewn gobaith yn y byd sydd ohoni. Ar ffenestri'r tabernacl yng nghanol Caerdydd, mae'r rheinweddau yma wedi'w nodi i gyd ac o'n i'n falch iawn o'i gweld nhw. Llawenydd, gobaith, ffydd, cariad, daioni, heddwch, cyfiawnder, trigaredd ar y ffenestri rhan fwyaf ohonyn nhw. Dyna sydd gennym ni wrth i ni edrych allan at yn byd. Ac mae'n sawl 120 sydd yn atgoffa ni o'r salmydd yn byw mewn cyfnod o ryfeloedd, cyfnod o staro a thrais, a cyfnod pan oedd o'n meddwl na fodd yr unig un oedd yn pledio heddwch ac isio heddwch ac yn dymuno ac yn dallhau am heddwch. Ac mae o yn agor i galon ger bron yr arglwydd yn y fan yma ac yn gweddio'r weddi arbennig yma. Os ydych chi'n gallu gweld y weddi, na i ddarllen yr adnod gyntaf ac mae'n alwad o arglwydd gwared fi. Dyna di'r alwad a rhag gennau trwy llofrus, rhag tafod yn llybus, yr drygioni, yr celwydd, yr anwired sydd yn cael ei rannu yn y byd cuddio a'r angyfiawnder sydd yn dod yn sgil hynny. Felly, mi ddarllen yr adnod gyntaf gweithais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, catebodd fi hefo'n gilydd. O arglwydd, gwared fi rhag gennau trwy llofrus, rhag tafod yn llybus, beth arollir i ti, a beth yn ychwaneg ar wnair o dafod y llybus, seithau'r llynion hyfelwr a marwor eirias, gwael fi fy mod yn ymdeithio yn nesach, ac yn byw ymysg heddwch cedar. Yn rhy hir rydym yn byw gyda'r rhai sy'n casau heddwch. Rydym fi am heddwch, ond pan soniad am hynny, y mae'n fwy am ryfel. Dwi hwnna'n taro ryw nodyn yn y fan yna, rwy fi am heddwch, ond pan soniad am hynny, y mae'n fwy am ryfel. Jyst meddwl am yr gwrthdaro'r ryfeloedd sydd o'n cwmpas a pam bod nhw yn parhau, pam bod na ddal ati i geisio dibenion yr rhai sydd isio trechu a gwrthrymu eraill. Dyn ni ddal ati i ofyn pam ac i ofyn am heddwch, i geisio'r heddwch. Ac mae'r heddwch yna yn dod wrth i ni ganfod heddwch. Heddwch yn byw i hun, sydd yn heddwch dwrn. Heddwch gyda dyfnder iddo fo. Heddwch gwirioneddol o Iesu Grist wedi wneud rhyngom ni ag ef. Dan nefedd i ni ac yn rhywbeth y gallwn ni ddal gafel yno fo. Newid ni'n hunain ac yn i'w rannu yn newid y byd slo bach ar y deg, ond cwmpas ni hefyd. I ddarllenau chydig adnodau yma o
Lythyr Paul at yr Philippiad ym penod 4, lle mae o'n sôn, mae'r her yna sydd goruwch pob deall, na wyr y byd amdano sydd ddim yn eiddo i'r bobl eraill yma sydd yn galw am drais a dialedd a thalu yn ôl felly. Llygad am lygad a mwy o lawer na hynny. Llawen helch yn yr arglwydd bob amser, fe dywedaf eto, llawen hewch. Bydded eich yn awsedd yn hysbys i bob dyn, mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob dim, yn mhob peth gweler eich disyddiadau yn hysbys i ddiw trwy weddi ac ymbil, yn hyd a diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw, sydd goruwch pob deall, gwarchod dros eich calonau a'ch meddyliau yn Rhys Iesu. Bellach gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrhydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chamoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, yfyriwch ar y pethau hyn. Pethau rydych wedi dysgu a'i derbyn, ei clywed a'i gweled yno fi. Gwnewch yr hain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chi. Sgadael i'r geiriau yna suddo i mewn, i meddwl am calonau. Gwnewch yr hain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chi. Dim rhywbeth ffwrdd â hi, dyna neis, dyna braf, i ddarllen amdano fo. Mae'n rhywbeth i'w roi ar waith ac i'w dderbyn ac i'w fyw, i newid yn bywydau ni ac i'w rannu efo eraill o'n cwmpas. Rwan te, ni ganw ni emyn ymhellach 821 o gawrio fydd ein Duw, o leini pyr yn ef, mwyn dy weld rwy'n byw gan godi nawr fy llef, oen ar dy fwyn Duw, dy gariad di, disgleirio ar bennau di ac bennill olaf yna, o gawrio fydd ein Duw. Fel dydd yn ef ei hun, ffydd gobaith cariad rhyw, fel puro bywyd dyn. Gweler fawr yn torri draw, mae eirau fore dydd ger llaw gobaith yna. Dyn ni'n dal gafel yn ddod yn pob anobaith yn y byd. 821.
nawr, a thangnefedd yn llywodraethu dros y ddeiar. A hyd hynny, mae rhaid i ni ddalgafel yn gobaith bod heddwch yn hodd oddi wrth yw ac i'w gael ac i'w rannu gydag eraill. Dwi am y hodd na'n i ddweud gair os hoffen hi. Mae na'n fel llawer iawn ohonoch chi falle yn ymprintio hyn y bryd sy'n licio i chamol hi o'r model, neu chamol i un. Felly, ymprintio hyn y bryd ac i ddeitha ni pam bod chi'n gwneud hynny. Mae'n jyst llun yna darlun y merched wedyn. Bore da. Ydy gwir, dwi'n meddwl mae'r syniad Merched Cymru dros heddwch ar ympryd 4 awr ar 20 yma sydd wedi nodi'n benodol ers neithiwr tan heno. Mae'n beth eitha hawdd i wneud ydy, da chi jyst yn anghofio gyda'r pryd. Ella 2 bryd, diolch byd fawr. Ond y rheswm ydy i greu ymwybyddiaeth ac mae yna dros 500 o ferched yng Nghymru yn ympryddio heddiw yma ac yn codi llais ar rhwydweithiau cymdeithasol ynglŷn â sefyllfa'n benodol yn Gaza. Da ni wedi gofyn ers 2 flynedd bron a bod am gadwyddiad, ond yma hi llawer iawn fwy dyrus na hynny. Da ni'n gweld mae yna hiladdiad yn Gaza, dydy o ddim byd llai na hynny, mae deud i fod o'n llai na hynny yn gelwydd, a dyna pam yn bod ni. A llawer o'r merched sydd, mae hynny'n hyfryd ydy gwir, mae yna rhyw grŵp WhatsApp ohona ni. Ac mae yna fath arbennig yn yr lleisio yma a'r merched yr undod sy'n yna i sefyll dros heddwch, a mae'r grŵp yma wedi cychwyn ers y Gwanwyn ac rhyw annog yn gilydd. Ac mewn ffordd, mae'n adlais o'r ddeiseb heddwch ddigwyddodd pan ddaru'n cyneiniau ni ar wyddo'r ddeiseb heddwch a'i chyflwyno hi yn America. Wrth gwrs, oedd yna dros 500,000 ond cyn neiniau ni wedi arwyddo y ddeiseb o Gymru. Felly mae traddodiad heddwch ymhlith merched yng Nghymru yn fyw, yn gry, ac yma o hefyd yn cael ei adlewyrchu drwy'r celfyddydau llawer iawn o artistiaid, ac hefyd, dwi'n meddwl enghraifft, rhai o'r pethau sydd yn dod i'r cod. Mae cerddorion yng Nghymru hefyd wedi gwneud cyfanwaith o sefyll yn erbyn yr hyn sydd yn digwydd ac i godi llais. Ond, mae yna gerddorion ac artistiaid hefyd yn Lloegr wedi sefyll, ond mae'r cyfryngau yn neud ti'n siŵr bod ni ddim bod y llais yna ddim yn cael ei glywed. A mae yna rei pethau eitha syfrdanol na da ni ddim wedi'w clywed. Mi gael yna dros 1,000 o bobl i'w harestio wrth protest heddychlon ac yn Llundain bythefnos yn ôl. Oedd hi'n protest o blaid heddwch ac o blaid cadwyddiad i Gaza. Ac yna mi oedd yna brotest fel arall oedd yn dweud, felly, gyrwch pawb adra, yn digwydd yn Llundain wythnos dwytha, a gaf yna 100%. Ac eto gaf yna 100% o heddwisio i anafu yn ystod y brotest honno. Felly mae'n angyfiawnder o pan ydych chi yn codi llais o blaid heddwch, mae'n angyfiawnder yn y wlad yma. Un peth arall, dwi eisiau mynd yn ôl i beth ddudodd hyn. A dwi jyst eisiau sôn am hyn hefyd, ddaru ni gyhoeddi fod gyda ni ginio i hel arian tuag at Manipur. O'n i mewn cyfarfod gweddi bore dy Gwener, efo bobl o Manipur yn gweddio dros y sefyllfa honno. Be da ni'n glywed o Manipur? Dydy'n llais ni ddim yn cael ei glywed. Pan gychwynodd apel i Ysbrydteraeth Cymru at Manipur, mi ges i ysgrifennydd cyffredinol Myanmar yn cysylltu efo fi'n dweud, da ni'n hynod o falch bod chi'n gwneud hyn,
Ond ydych chi wedi anghofio amdana ni yma yn Myanmar? Pan ydych chi'n neud rhywbeth ac yn codi llais yn erbyn Gaza, mae'r byd yn dweud, ond be am yr Wcrain? So mae hynny'n deitha ni bod rhyfel ac anghydfod a pwera grymus y byd yma, pan maen nhw yn penderfynu mae i dibenion eu hunan ac mae llais eu hunan ac mae byd eu hunan sy'n bwysig, maen nhw'n cael y drws. Ac fel arfer, maen nhw'n cael y drws ar y rhai sydd mewn lleiafrif. A pan da ni'n meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yn Gaza, dyna pam. Da ni o blaen heddwch, ond mae'r ympryd yma'n benodol dros Gaza. Dio ddim i ddeud, di hyn ddim yn digwydd yn Manipur, yn Myanmar, yn Afghanistan, yn Wcrain, ond mae'n rhaid i ni fod yn benodol weithiau, a dweud yn sefyll yn erbyn hyn. Un peth i orffen, achos dwi'n siarad rhy hir. Un peth i orffen. Mae o'n hyfryd bod yr ieithwedd yn i'n deud, mae yna ddefnyddio'r gair solidariaeth. Dwi'n yn cyn iawn ar y gair yna, gair Saesneg ydy solidarity, mae o'n air pwerus iawn. Ond dydy o'n air, yn sbio ar Gloria, rhai eraill yn eich bod yn gyfieithu. Dydy o'n air sy'n cyfieithu naturiol ysyd. Ond y term dwi'n licio defnyddio ni bod ni'n sefyll gyda yr rhai sy'n cael ei gorthrymu, yr rhai sydd mewn rhyfel. Be mae hynny'n olygu? Ac i fi fel Cristion, mae o'n golygu yn union beth ni'n gweld yn llyfr yr Acta. Achos pan mae Steffan yn cael ei ferthyru, da ni'n clywed fod Iesu ar ddeheulawr tad yn y nefoedd, nid yn eistedd ar ddeheulawr tad, ond yn sefyll ar ddeheulawr tad. Ac felly bod yna rhywbeth corfforol yn digwydd a'ch bod chi'n codi. Ac felly eich bod chi'n codi llais, yn codi ymwybyddiaeth, ac yn codi mewn gryn. A dyna sydd wir wedi digwydd yng Nghymru yn ystod yr 4 awr ar 20 yma. Dwi wedi rhyfeddu ar faint o ferched sydd yn rhan o hyn, ac efallai bod ni'n meddwl, beth yw pwynt i fi? Beth yw'n llais i? Beth yw wahaniaeth os dwi'n mynd cael tost a jam i'r brecwast bore yma? Pa wahaniaeth yn hynny? Dwi'n rili neud gwahaniaeth. Ond mae o, pan ydych chi'n deud beth ydych chi'n neud, pam ydych chi'n neud o, a bod chi'n neud o yn dorfol efo bobl eraill, a pam ydych chi yn penderfynu, dwi ddim eisiau ista ar y ffens, ond dwi eisiau sefyll. Felly, jyst gadael chi fo'r chydig eiliau yna. Diolch i ti hyn. Diolch o fawr. Dwi'n falch iawn o cyfle yna wedi gael hynny yn y Steddfod i fod yn rhannu yn y fan honno wedi cymryd y gyfle a dweud yn ddwy'n hyn sy'n digwydd yn Palestina heddiw. Mae gan Cyfoeth Cristnogol wedi dros heddwch ar y Sul arbennig yma. Mae yna wedi sôn am solidariaeth cyd-sefyll gyda'r rhai sydd yn hanol rhyfel. Mae archesgob Anglicanaidd Jerusalem, bobl sydd gan warchau bellach yn y fan honno hyd yn oed. Cristnogion a Mwslemiaid yn Palestina ac yn arbennig yn Gaza sy'n gwybod beth yma wedi dioddef yn uniongyrchol. 15 ym mhob 16 person ers y Gwanwyn yma dwi'n meddwl yn Gaza, Syriaid ydyn nhw, pobl fatha chi a fi, nid Hamas, nid gwrthryfelwyr felly. 15 ym mhob 16. Ond dyna di'r fraction o bobl sydd wedi colli bywydau fel syniad yn y fan honno. A dyn ni'n sefyll gyda nhw. Dyn ni'n gallu gwyddio. Dowch i ni sefyll i allan y weddi yma efo'n gilydd yn arwydd o'n solidariaeth, yn arwydd
bod amryw byd o bobl a chynulleidfaoedd drwy y wlad drwy'r byd heddiw yn cofio fel hyn ac yn defnyddio'r gweddi hon dros y tir sanctaidd ac am heddwch yn y fan honno tir sy'n cael ei alw'n sanctaidd, ond beth sydd yn sancteidio'r tir ydy heddwch a chyfiawnder a heini yn hodd gan Dduw ei hun. Dwch chi sefyll felly os ydyn ni gallu. Dad grasol, daeth dy fab bendigedig Iesu Grist o'r nefoedd i fod yn bara'r gwirionedd sy'n rhoi bywyd i'r byd. Yn dy ddigaredd, y bwyd i bawb yn gasaf, a sy'n hwn sy'n dioddef o newid mwyn iddynt dderbyn bara materol i fwydo ei cyrff a bara nefol i gynnal ei hunigiau. Trwy rynd ysbryd, sydd ar gyfer treulon hwn i ben, a'r brys gyda ryddhad i'r holl garcharorion, gofal meddygol i'r gwyledig, cysur i'r rhai sydd wedi colli arwyddiaid, ac agor gwybr i greu heddwch cyfiawn a pharhaol yma yn wlad lle hyd y fab ein harglwydd Iesu Grist ei hun yn gweini yn ystod ei bywyd deiawd. Yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd sanctaidd, un byw yn awr a hyd byth. Amen. Ro'n ni, steddwch, a mewn i godi wedyn i ganu emyn, gawn ni barhau mewn gweddi nes ymlaen hefyd yn y noethfa. Mae gweddi wneud gwahaniaeth, mae gweddi'n rhywbeth sydd yn newid ni, yn newid y byd dyn ni'n byw ynddo fo hefyd. Y rheswm, nid yr emyn i'w chanu ydi hon, ond cerdd sydd wedi cael ei nodi yn caneuon ffydd a'i chadw yn y fan honno. Cerdd gan Waldo Williams, a dyn ni'n cofio bod hi'n fydd cofio Waldo Williams gen diwedd mis Medi yma hefyd. Ganwyd 1914 i farw 1971. Ac mae o'n sôn am yr cyd-sefyll yna, mae o'n sôn am yr cyd-ymdeimlad, mae o'n sôn am yr undod sydd yn ffoni, a'r ffordd yn ni'n gallu teimlo dros yn gilydd hefyd. Rwan felly, darllenwch i'r bennill gyntaf yna i ni. Mi ddarllenau i'r ail, ro'n i wedi darllen y trydydd, a mi ddarllenau i'r pedwerydd wedyn. Ond jyst i atgoffa'n hynny o'r gerdd rhyfeddol yma sydd yn ddatganiad o gredo yr heddychwr a'n credo ni'n o'r cyd-ymwneud yma sydd yn wythol ni'n fel dynoliaeth a brawddoliaeth i gyd. Mae rhwydwaith dirgel hyn, cydio pob dyn byw. Cymod a chyfranwe, my fi tydi efe. Mae'n gwerthoedd yn ron gydd, ei dynydra ac i'w ffydd, yn o'n gaeth yn fydd. Yr hen frawgawch syml tu hwnt i ffurfiau demo, a'r lefiad heibio ei fan, glyg y sanori tan, my fi tydi yn hyd, holl ddoniadau'r byd, efe'n cyfannu i fyd. Mae'n cariad yn dreftad, tu hwnt i'r ryddid gwlad, cymell yr Iesu lan yn wledd y Publican. Mae conquest wych na sgwel y Phariseiaid sel, henffych fydd y dew. Mae teyrnas gref a'r haith i'w cyd-ymdeimlad baith, cymod a chyflawe, my fi tydi efe. A'n cyfyd uwch y cnawd, pa werth, na thrin wawd, pan laddod un ei frawd. Yw'r geiriau yna sydd o'i mewn hefyd. Does beth sydd werth gafel yna? Pan dwi hynny yn wawd,
popeth yn cael ei wawdio felly. A dyn ac yn lladd i gydyn. Hedwyn yn sôn yn yr un modd, dyn yn teimlo myned y maith Duw ac o'i ôl yn codi yn dweud yn hyll a bren ac yn codi awdurdod hell i ladd ei frawd. A pan dyn ni'n colli'r cyd-ymdeimlad yna, colli'r gallu i feddwl am y llall, i fod, nid yn unig yn cyd-ymdeimlo, ond yn cyd-deimlo, yn y sympathy ac mae'n empathy hefyd does. Ac am hwnni mae empathy ydy pan ydych chi'n gallu meddwl lle mae'r person arall. Yn gallu teimlo drosto fo felly. Nid yn unig bod gyda fo, ond gallu teimlo drosto fo. Ac o'n i'n dod ar draws dyfyniad gan y wraig arbennig yma yn ddiweddar Hannah Arendt, philosophydd Almaenig o darddiad neu cefndir i ddewig. Welodd ei be ddigwyddodd yn yr Almaen, mi ddaru hi ail-ddiffinio llawer o feddwl gwleidyddol yn yr 20eg ganrif, llyfr ganddi hi ynglyn â totalitariaeth. Mae'n very quotable felly. Mae gen i lot i ddweud, ac meddwl hi am empathy. The death of human empathy is one of the earliest and most telling signs of a culture about to fall into barbarism. Death of human empathy. A dyna'r hi'n i weld flynyddoedd maith cenedlaethau yn ôl, ac yn gweld hefyd yn bathu'r term the banality of evil. Bod ni'n mynd fel hyn ac yn wyneb drygioni eithafol. The death of human empathy, meddai. Ac empathy is the heartbeat of a civilized society, meddai hyn o man arall. When it begins to vanish, what follows is not apathy, it's cruelty disguised as order. Not apathy, nid difrawdedd sydd yn codi wedyn, ond crynondeb pan mae y gallu yna i gyd ymdeimlo ac i sefyll gydag eraill ac i deimlo drostyn nhw. Pan mae hwnnw'n mynd, mae ar ben arno ni. Felly, o'n i weddio mellach cyn i ni ganu yn Hemyn, o'n i weddio a cloi gyda gwedi'r arglwydd. Y ddiw ein tad, helpa ni grigarhau, helpa ni lawenhau yno ti, a helpa ni arglwydd i fod y coleddu'r weddau Cristnogol yna. Yn ni'n gweld yno ti arglwydd Iesu, dy ddaioni, dy drigaredd, y gariad, y gyd ymdeimlad, dy dosturi yn estyn allan at yr rhai oedd wedi ei gosod ar gyrion cymdeithas. Y public anodd yna, y samariaeth yna hefyd. Yr cloffion, y clwyddus, y gwahanglwyddus, pawb arglwydd oedd wedi gosod ar y neilltu. Fe welais ti nhw, fe deimlais ti drostyn nhw. Roedd yn effeithio arna ti ac roedd ti'n gweithredu wedyn yn sgil hynny. Yn cyd-ymdeimlo, yn teimlo dros, yn trigarhau wrth y torfynydd yna ac wrth yr unigolion. Arglwydd dyro i ni, dy cyd-ymdeimlad, dy drigaredd, dy dosturi di dy hun. Paid a gadael iddo fo farw yno ni. Paid a gadael iddo fo farw yn plith di arglwydd. Paid a gadael i ni adael sionydd iddo fo fynd o'n golwg ni. Ond gad i ni fod yn ei godio, yn ei blimhau o ddydd i ddydd o awr i awr arglwydd. Fyny, estyn, trigaredd at y llall. Y rhai sydd yn dioddef yn y plith ni ac yn y byd ni ar hyn o bryd arglwydd. Clyw yn lle ni drostyn nhw. Rhaid gwyddo ni amdanyn nhw. Rhai sydd yn ymwneud iechyd yn y plith ni yma.
Rhai sydd mewn nigrwydd arglwydd. Y rhai sydd na wyddon ni fawr amdano nhw eto, gallwn ni gyd ymdeimlo. Gallwn ni sefyll gyda nhw a throstyn nhw. Arglwydd helpa ni wneud hynny gyda'r rhai sy'n dioddef ym mhob man heddiw yma. Meddwl am gasa yn arbennig. Meddwl am bob anghydfod arglwydd. Fel pan ni'n cael gafel dobaith, tyrd a heddwch i'w plith. Bod ni'n gofyn yn enw Iesu fawr, yn anodd i ni matwm o wedi. A dowch i ni gael cydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tan, rwy'n wynt yn y deroedd, sanctiliad enw, deled y deyrnas, gwneud dewllus, megis yn y nef, felly ar y ddiarhed. Roedd ni heddiw yn barad yn y ddiwedd, a mannau ni yn gledio, fel yma ddiw ninnau yn gledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, eithir chwarae ni'r hadwg, cymys eiddo ti o deyrnas, nerth a pogoniant, yn ôl sysoedd. Amen. A'n hemyn nesaf, ydy, dwi'n meddwl mae 810 ydy hi, dwi'n iawn, Owen neu Hywel, a Hywel yn aros yn am yn Eddgar i fyny yn y fan acw. Mae hwn a'i feddwl ei hun, dyna ni, 810, tydi a wyddos Iesu nawr. Oedd Iesu'n gwybod, oedd Iesu'n sefyll gyda ni yn nghanol pob trwini a diolch. Ni ganwn ni fo'n gilydd 810.
fyddwch chi'n falch o goed, dwi'n gwneud taflen i chi. Ac mi allwch chi fynd, allwch chi ddarllen y bregeth, neu'r neges, at your leisure ar ôl mynd adre. Ond just sylwi ar yr adnodau yma gan Paul yn y llythyr at y Filipiaid. Chymod, dyn ni'n datgan ac yn clywed gymaint o sôn am heddwch, ac dyna sy'n ei bwysig i ni ddarllen gair Duw. Bod o yn adnewyddu meddwl ni, mae'n o'r rhoi ni'r pethau hynny, na wyr y byd amdano. Y mae'n twy, neu yr wydd i'n dymuno heddwch, ond mae'n twy am rhyfel. Yn bod o'n newid yn meddwl, bod o'n cadw'r meddwl ni yn agos at yr arglwydd ei hun ac yn agos at feddwl yr arglwydd Iesu Grist. Ac nid jyst geiriau sydd yma, ond rhywbeth i ddal gafel ynddo fo, rhywbeth i'w fyw hefyd bob dydd. Un o'r hyn sydd yn dod o gwmpas yr addewid hyfryd yma. Y bydd tangnefedd Duw sydd goruwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yn Christ Iesu. Bydd Duw yn anfon angel i warchod dros yn calonnau ni a meddyliau ni. Ond i hynny ddim jyst yn digwydd, a mae yna rhywbeth sydd yn digwydd wrth i ni, ylwch beth sydd ar y cochwyn, lawenhau yn yw. Wrth i ni gael yn llawenydd a'n nerth i ddiw, a'n gobaith i gyd, a'n rheswm i ddiw yn yr arglwydd ei hun. Mae Paul yn gorfod perswadio'r bobl sy'n gwrando nhw, bobl bach yna yn Philippi, lle bychan ar y pryd, bod posib llawenhau yn yw bob amser. Mi dwi'n cael eto meddwl, llawenhewch, ac mae o'n dal ati i ddweud, llawenhewch, yn wyneb pob dim, bob amser. Be bynnag sydd yn digwydd o'n gwmpas ni, bod yn llawenydd ni'w gael yn yw. A dyna un o'r pethau sydd yn gwneud ni'ne, fel Cristnogion, y pobl yr arglwydd. Pobl sy'n barod i lawenhau yn yw, yn wyneb be bynnag sydd yn digwydd o'n gwmpas ac i ni y bedyn amgylchiadau ni. Bod ni'n barod wedyn i roi diolch iddo fo. Yn amser ni, yn amlwg i bob un, yn y sôn amdano ni, sôn am yn hagwedd ni, sôn am llawenydd ni, sôn wedyn am yr heddwch dyn ni'n ei rannu, yn mynd yn amlwg i bawb, yn amser chi'n amlwg i bob un. Gweddiwch, diolchwch a gweddiwch. A mae yna fwy na gweddio yma rwsyd hefyd yn does. Gwneud eich deisyddiadau yn hysbys, bod chi'n deisydd. Bod ni yn gofyn go iawn, ac yn gofyn nes yn bod ni'n ei gael o, ac yn teimlo bod o'n dod yn eiddo i ni trwy ffydd. Dyna mae ffydd yn ei roi i ni, yn rhoi atebion gweddi fel petai ni wedi derbyn eisoes. A trwy obaith. A ffydd, ydyn ni'n tynnu nhw ato ni'n unen addewidion y nefoedd. Ni'n ddal ati i weddio. Mae'n fwy na jyst rhestru. Mae'n dal ati yn y dyfnder yna, neu sôn amdano fo, mae'r salmyn yn dyheu amdano fo, fel yr hydd a fref am ddydroedd. Y dyfnder yna heddwch, a thanefedd sydd i'w gael yn yw ei hun. A meddyliwch am y pethau hyn, meddwl Paul. Mae'n fwy i ddeud, ond dyma diw anogaeth o. Dyma diw anogaeth yn arferol o, bellach gyfeithion, beth bynnag sydd yn wir, yn anrhydeddus, yn gyfiawn, a ffyr, yn hawddgar, a chamoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn hyn i clod. A ddariwch ar y pethau hyn. Am y pethau hyn dyn ni fod i feddwl. Pethau hyn sydd gennym ni i'w rhannu. Ydy'r hyn dyn ni'n ei weld o'n cwmpas ni. Ydy'r hyn mae'r byd yn myfyrio arno fo. Chymod, Tais
pleser, lles yr hunan. Myfyriwch chi ar y pethau hyn. Ac mae'n y ffasiwn a ddewyd hyfryd i'w gael ar y diwedd. Does bydd Duw tangnefedd gyda chi. Nid bod ni'n cael tangnefedd Duw. Ond byddwn ni yn cael yn hunain yn tangnefedd Duw. Yn yw y tangnefedd, yn rhan o'r tangnefedd sydd gan nhw tuag ato ni ar cyfan yn eiddo ni Iesu Grist. A jyst meddwl am y pethau da yna, dyn ni wyfyrio arnyn nhw. Pethau gorau. A meddwl am yr un gorau. Yr un sydd yn dda i gyd. Yr un sydd yn berffaith byr, yn hawlgar, yn ganoloadwy, yn gyfiawn, yn wir i gyd. Meddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Allwn ni feddwl am dim gwell na'r arglwydd Iesu Grist a chael hynny yn ddoedd. Yno, mae sail yn heddwch ni. Mae ddigon, mae feiddiol yn dweud digon am heddwch yn yr adnodau yma. A un ydych hoff adnod chi am heddwch yn yr ail cael yn y fan yma. Ond byddedd, a mi nhw'n ei rannu eto wrth gloi felly, yn bendith arno ni. Bwriwch eich holl bryder arno ef oherwydd mae gofal ganddo amdanoch. Caiff y rhai sydd yn caru y gyfraith wir heddwch, nid oes dim yn peri iddynt sbaglu. Yn y byd fe gewch o'r ffrynder, codwch eich calon rwy fi wedi gorchdydi'r byd. Nigon, i ni fyfyrio arno fo, i ni fyfyrio ar yr arglwydd Iesu. Yna mae sail yn heddwch ni i'w rannu yn y byd o'n gwmpas. Dwch i ni gannu'n henyn ola, felly. Rhif 867 heddwch ar ddea lawr. Lle mae o'n dechrau? Gan ddechrau yn fy nghalon ni. Heddwch ar ddea lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. Dyma'r ffordd dyn ni fod i ddiw. Wedi'n creu i ddiw. Ddiw'n dad sy'n garo, brodyr oll i ni. Cerddwn oll gyda'n gilydd mewn hedd a harmoni. Ar weddill, dechrau yn nghalon ni. Ag ati. Diolch yn fawr o weld. Amen.
corff. Bydded i ddefnyddio'r Crist eto, y rhwng sydd goruwch, pob deall. Fod reithi yn y bob amser arno ni, er mwyn